meni je na mail došla potvrda da je meni istekao ugovor o probnom radu. Na mail, nisu ti ništa rekli? Na mail. Pozdrav svima, evo nas sa Nevenom i Filipom. Nevene, što se zbiva opet u Zetu? Naime, evo tu sam sa kolegom. Kolega je došao raditi prije nekakvih godinu dana u Zet. Dobro. Platio je školu 3000 eura. Dobro. Sada da bude vozač tramvaja. Sad ta ista škola navodno će koštati oko 3700 eura. Znači platiš 3000 eura da bi tebe oni učili? Da bi ga Tako. A naučili. ne plaćaju oni 3000 eura? Ne, nego ti plaćaš i školu i sve. Znači više to ne plaća Zet, nekad je to bilo. Da, okej. I šta se dešava? I nakon što je prošlo godinu dana tih probnih, jel? Dobro. Kolegi nisu produžili ugovor. Nisu produžili? Iz nepoznatih razloga nisu dali nikakvo ni objašnjenje, Dobro. ni ništa. Zašto objavljamo tu, zašto to meni interesantno i građanima? Dobro. Naime, navodno, prema riječima Tomaševića i ostalih, na 100 radnih mjesta za vozača tramvaja javilo se 300 ljudi. Dobro. E sad, ako je to točno, znači da ta škola košta 3000 eura, Dobro. ja ću samo insinuirat. Nemoj insinuirati. Da, mogu te moram, tužiti, šta ćeš a onda? zato insinuiram, ne tvrdim. Dobro. Da tu postoje nekakvi foul playovi, izbacim jednog da uzmem drugoga, a ko zna da li ću šta dobiti ili neću dobiti. Znači ne optužujemo nikog, ali meni to smrdi, jer pazite, evo, čovjek je dobio bez jednog objašnjenja. Oni su u početku su naveli da je čovjek imao nekakav lagani sudar, što je nebitno, ja sam ih imao 13, jel? I dobio čak od policije da nije kriv. Dobro. Znači, bez objašnjenja, nakon danih 3000 eura, čovjek je dobio, to jest otkaz, to jest nisu mu produžili ugovor. Reci mi što ti kažeš na ovu situaciju. Znači ti si prošao cijelu školu, jel? Meni je ovo sve, da vam iskreno kažem, apsurdno. Znači meni je na mail došla potvrda da je meni istekao ugovor o probnom radu. Na mail, nisu ti ništa rekli? Na mail. Znači u mailu je pisalo, u privitku vam dostavljamo dokumente, ja sam mislio sada to da će tu biti taj novi ugovor, produženje ugovora. Ne, nego ja sam mislio već da će tu biti, znači, razlog zbog objašnjenje čega, zašto nisu produžili ugovor. Nego meni je samo, kaže da mi je istekao ugovor o probnom radu 12.11. i to je to. Evo mi tu, sorry kad te prekidam, evo mi tu čak imamo i papire gdje je policija rekla za taj sudar koji je bio da nije on kriv. Tako. Znači bez ikakvog razloga njemu nije produžen ugovor. A ja vas pitam, ako se 300 ljudi javlja za 100 radnih mjesta. Da, 300 se javilo za 100 radnih mjesta. To su oni tvrdili. Dobro. Meni tu smrdi nešto, čovjeka jednog makneš da bi neko drugi došao, razumiješ? Svačam. Ali pogotovo 3000, sad je 3700 eura. Da. Možda griješim, ali meni je to čudno, ljudima otkazivati, pa pazi ljudi, šta sad s ovim ljudima koji su se javili? Šta će biti, šta oni mogu očekivati? Pa šta može očekivati, on je dobio nogu da prođeš bez ikakvog razloga. Znači samo su ti poslali mail. Tako je, i nakon što sam ja otišao na remizu na Ljubljanicu, gdje sam i radio, gdje sam i vozio pitat rukovoditeljicu prometa, Anitu Atliju, meni je gospođa Atlija rekla da nju to ne zanima, da se ja odem obratiti u pravnu službu, da ona ne zna o tome ništa. Dobro, ja sam se popeo, znači otišao sam u objekt 8, to je ona ciglana zgrada iza. Otišao sam, znači gore... Gore je pravna služba na 3. katu. Tako je, pokucao sam, pitao sam, rekli su da je gospođa na bolovanju. Aha. A ugovor je istekao? Da, ugovor je... Kad je istekao? Ugovor je istekao 12. ili 13. Ovaj mjesec? 12. Da. Da, sad, prošli tjedan. Da, prošli tjedan. Ja vas pitam, svi vi koji ste sada došli u Zet, znači 100 ljudi, ako je čovjek dobio bez jednog razloga da mu se ugovor ne produži, a platio je 3000 eura, a vi sad plaćate 3700 eura, ja vas pitam, da li ćete ostati? Dobro se, slobodno. Ispravak, 13.11. je istek ugovora. 13.11. Dobro. Dobro se zapitajte, o čemu se tu radi? Da li je to nekakav biznis u pitanju? Jer ja ne vidim drugog razloga čovjeku ne produžiti ugovor, a apsolutno ništa nije napravio.
Hvala puno svima. Nadamo se da će ovo dobro završiti. Nadamo se da ćete vratiti nazad, ja se duboko nadam da će vidjeti ovo ljudi koji trebaju vidjeti i da će ispraviti nepravdu, duboku nepravdu, em što su te financijski oštetili, razumiješ kaj ti hoću reći, em ostalo da ne nabrajamo, ne? Tako je. Ja ti stvarno želim od srca da te vratim.